Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina, kam kekelengen kami Mamre GBKP, secara khusus Mamre GBKP Runggun Benak Meriah. I bas paksa enda, ope denga sibenaken sermon guna bahan PA Mamre tanggal 5 seh 11 Juni 2022, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan. IbereNdu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, secara khusus Mamre GBKP Benak Meriah. Ipeatanken Kam kami, Tuhan, lako banci kami ngikuti sermon PA. Ajari ras pengasup kami, Tuhan, guna ngangkai kataNdu, bage pe guna ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, si jadi bahan PA i bas tanggal 5 seh 11 Juni 2022, enda ibuat i bas Masmur 133 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Masmur 133 ayat 1 seh ku bas ayat 3. I jenda iogeken kami kata Dibata nina bagenda. Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkeri-kerin. Mamre si ikelengi Tuhan, si jadi tema i bas PA tanggal 5 seh bas tanggal 11 Juni, kiniersadan mpeturah kegeluhen. Tujun gelah Mamre ngidah gambaren geluh si ersada ras mpeturah keriahen kiniulin geluh ras pasu-pasu Dibata. Bage pe gelahna min Mamre banci jadi pelopor kiniersadan guna mpekena-kena doni ingan Dibata mereken pasu-pasuna. Sekali nari mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina, khususna kam Mamre Runggun GBKP Benak Meriah. Tentuna bagi si eteh, maka Dibata njadiken manusia ku tengah-tengah doni enda labo jadi makhluk individu, tapi jadi makhluk sosial. Ertina, manusia nggeluh i tengah-tengah doni enda labo ngasup sisada, tapi manusia pasti membutuhken kalak si deban, termasuk pe membutuhken tinepa si deban. Engkai maka bage? Sebab manusia labo ngasup guna encukupken kebutuhenna sendiri, bage pe i bas ndalani wari-warina, pasti ia banci siidah, pasti ia membutuhken kalak si deban. Guna kai e? Guna saling melengkapi, guna banci saling mendukung, guna nggeluh sikeleng-kelengen, guna nggeluh sisampat-sampaten sada ras si debanna. Janah si tuhuna i bas paksa kita ngasup berinteraksi ras kalak si deban, kalak si deban ras kita, i je me si dat nanamna geluh enda. Aku ernanam man bandu, kam ernanam man bangku. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan PA-nta ndai ibuat i bas Masmur 133 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Jadi Masmur 133 enda banci ikataken ia Masmur kebijaksanaan ntah pe Masmur kepentaren. I bas Masmur 133 enda ndai banci siidah, si pertama lebe ikataken maka, "Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina ersada perarih." Sada perarih, ersada arih, tentu enda jadi arapen, enda jadi ketedehen ate kerina jelma. Kiniersadan arih enda adi mbages kal si gargari maka labo banci jadi bage-bage saja. Engkai? Sebab masing-masing kita enda banci kataken lit i bas perbedaan-perbedaan. Berbeda latar belakangta, berbeda statusta. Jadi i bas litna perbedaan-perbedaan enda, guna banci encidahken ras empeturah kiniersedan, berarti harus kita mengusahakensa. Harus kita mengupayaken. Harus lit pengorbanen, i ja pengorbanen enda pe erpalasken kekelengen. Ras gelah banci terjadi kiniersadan e pe harus lit pengenalen antara kita ras kalak si deban. Pengenalen dalam arti tidak hanya pengenalan secara wajah, tapi seh ku bas pusuhta enda pe enggo sitandan kita kerina. Jadi adi enggo seh kita ku bas tahap si bage rupana me, si erbahansa maka banci turah kiniersadan. Tapi adi la seh ku bas tahapen si bagenda, banci jadi terjadi sebalikna. Banci empeturah perjengilen, banci empeturah sikitiken ukur, banci empeturah erkelompok-kelompok, lit deba lanai si ergan sada ras si debanna. Jadi adi kin ka i bas perpulungen e, i bas kegeluhenta, enggo lit si bagenda rupana, tentu kerina enda labo maba kiniulin. E maka i bas paksa enda, bagi kai si iarapken pemasmur ras si itekanken pemasmur ndai, maka gelah banci kita ndatken kiniulin ras kesenangen enda, maka harus kita ngelitken kiniersadan arih. E maka si peduaken, adi si perdiateken i bas bahan PA-nta enda, ikataken ndai kiniersadan arih enda kepeken bali kabe ras minak wangi si meherga, icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Mamre si kelengi Tuhan, adi si perdiateken i jenda, maka minak wangi si ipake i bas paksa Harun itangkuhken, i bas paksa Harun ipebadiaken jadi sekalak imam guna ndahiken dahin pelayanenna, adi si idah jenda lit minak wangi si meherga, icurcurken ku takalna, maler ku janggutna, maler ku baju jubahna. Jadi, salah sada biak minak adi sinen i jenda, e me maler. Arah malerna minak ndai, tentu labo maka bagian-bagian tertentu ngenca si ikenai minak. Tapi sipat minak e adi sidah i jenda, ia menyebar, la i bas takal ngenca, tapi seh ku bas bagian tubuh Harun si debanna. Jadi enda pe encidahkensa maka lit i je satu kesatuan yang utuh. E si pertama. E maka si peduaken adi sinen maka minak wangi si meherga. Jadi gelarna pe minak wangi. Tentu i bas paksa minak ndai icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku baju jubahna, tentu aroma minak wangi ndai pe la hanya dirasakan Harun, tapi tentu mbereken pengaruh, aromana e pasti menyebar man kalak si deban. Jadi adi aromana ndai, adi minak e ndai wangi nina, tentu banci mbereken perhatian khusus man kalak si deban. Banci jadi pe enggo terdaram-daram kalak si deban, i ja nge sumberna, gelah lit aroma si erbahansa enggo merim kerinana. Janah la ka terjeng je ngenca, banci jadi lit ka pe niat i bas kalak si enggo merasaken aroma minak wangi ndai untuk memiliki, guna ndatken, gelah banci ka aku pe bage ka. Jadi, adi sinen i jenda, maka kepeken minak wangi si icurcurken ku takal Harun ndai, maka e mbereken pengaruh nandangi kalak si deban. La hanya guna dirina saja, tapi pe guna kalak si deban. Ertina, lit i je energi positif si banci itransfer nandangi kalak si deban, ras i bas itransfer e kepeken maba pengaruh si mehuli ka pe nandangi kalak si deban. Mamre si kelengi Tuhan. Adi siperdiateken i bas ayat berikutna pe maka ikataken, "Ntah bagi embun i deleng Hermon si nusur ku deleng Sion." Jadi arah kalimat enda encidahken maka deleng Hermon ganjangen asa deleng Sion. Sebab ikataken i jenda maka nusur ku deleng Sion. Jadi deleng Hermon enda ganjangen asangken deleng Sion. Gedang-gedang tahun deleng Hermon enda itutupi salju. Jadi itutupi salju ras lit i je embun. Sada keluarbiasaan si tuhuna si idah i bas konteks deleng Hermon. Deleng Hermon e ngenca lit salju, tapi itutupi salju. Adina wilayah sekitarna e kerina e taneh kerah. Termasuk pe si tuhuna deleng Sion enda pe kerah. Tapi erkiteken embun si i bas deleng Hermon nari nusur ku deleng Sion, si erbahansa maka deleng Sion enda pe iubahken. Sebab kai? Adi ndai taneh kerah, enggo lit i je embun, embun pada akhirnya akan menghasilkan air si mbereken pengaruh nandangi sekitarna, ras tentuna mbereken kegeluhen si lebih mehuli i bas deleng Sion enda ndai. Jadi, adi siidah i bas Kata Dibata enda, bagem ka kepeken, adina siidah ndai embun ndai. Embun e merupaken pasu-pasu Tuhan si banci maba kegeluhen, sebab embun lau enda tentu la terlepas pisahken. Lau bagi si eteh adalah sumber kehidupan. Tanpa air, tentu manusia atau makhluk hidup tidak akan bisa bertahan hidup. E maka, embun i deleng Hermon ndai nusur ku deleng Sion, janah embun e mengubahken situasi si lit i bas deleng Sion. Jadi, lit kiniersadan i je. Jadi, embun ndai la hanya dimiliki dan dirasakan oleh deleng si lit i bas Hermon, tapi isehken ka pe, ipesusur ka pe ku deleng Sion. Jadi, maba perubahen ku si lebih mehuli. Jadi, adi siperdiateken i jenda, maka kepeken i bas ngerana kita kerna pasu-pasu Tuhan i jenda, kepeken pasu-pasu e labo maka hanya sebatas ntah lit kesuksesen i bas kita. Pasu-pasu Tuhan dingen i jenda labo hanya lit keberhasilan. Pasu-pasu labo hanya sebatas kita sehat-sehat. Pasu-pasu labo hanya sebatas lit erta, tapi kinibayaken si melala. Arah bahan enda ijelasken man banta, maka pasu-pasu Tuhan e si tuhuna lit i bas kiniersadan si enteguh. Kiniersadan dalam arti i bas litna si berbeda-beda, gegeh, kengasupen, potensi, SDM ras si debanna kerina, tapi banci e kedungenna ipersada i bas sada kiniersadan, si erbahansa si megegeh pe la akapna meganjang man bana, si la megegeh pe la akapna meteruk man bana, tapi si la megegeh e pe kedungenna jadi megegeh engkai, erkiteken si megegeh ndai i jenda, banci kataken mengalirkan, empepaler, mbereken pengaruh si erbahansa pe ia tersampati. Jadi, em nanamna kerna kiniersadan si tuhu-tuhu banci mpeturah keriahen ras kiniulin. Bage pe adi siperdiateken i jenda, sesuai ras temanta ndai, maka kiniersadan mpeturah kegeluhen, sibandingken pe ras tujunna ndai, gelah namin Mamre banci jadi pelopor kiniersadan, guna mpekena-kena doni ingan Dibata mereken pasu-pasuna, ras enda pe sehubungen ras kolaborasi kategorial. Ngerana kita kerna kategorial, tentu kerina enggo sieteh, maka lit Mamre, Moria, Saitun, Permata, bage pe ras KKR. Kerina kategorial enda merupaken sada keluarga. Kita enda kerinana e me keluarga Tuhan. Sebagai keluarga Tuhan, tentuna kita la banci ngukurken dirinta saja. La banci kita ngukurken kepentingenta saja. La banci kita encidahken egonta masing-masing. Secara khusus, i bas paksa enda, uga kita ngidah ras menyikapi situasi lingkungan sekitarta. Sebab bagi sieteh salah sada masalah, banci kataken secara dunia pe, maka masalah lingkungan hidup, masalah sampah, genduari luar biasa dampakna. Adi la kin enda sipekena-kena mulai genduari nari, sadar atau tidak, kita ka nge enda kari si terkena dampakna. Kita ka nge enda kari si ngenanami kiniseran. Kita ka nge enda kari si jadi korban adi kin la kita mediate i bas paksa genduari enda nari. E maka arah kata Dibata enda, maka ikataken ndai, andiko ulina ras senangna adi kalak ersenina sada perarih, senina sada perarih dalam arti i jenda, la hanya guna dirinta, la hanya guna si genduari enda saja, tapi uga kita peduli dengan lingkungan sekitar kita. Kiniersadan arihta e perdiateken lingkunganta. Kiniersadan arihta e la ngukurken genduari, tapi pe kita mengukurken masa depanta, masa depan anak-anakta. Tentu enda pe penting genduari. E maka, uga gelah banci si enda kerina jadi, memang i bas sada sisi harus memang kita mulai dari diri kita sendiri. Kita mulai dari kategorial, kita mulai i bas kiniersadan. Kitiklah gia, tentu e sangat mempengaruhi. Ras adi la kin memang kita banci maba perubahan si mbelin, tentuna gelah encedailah gia kita ula. E maka kita mulai dari diri kita, kita mulai i bas kelompok-kelompok kecil, kita mulai i bas keluarga, kita mulai i bas kategorial. Tapi i bas bahan PA-nta enda situhuna, ijembang man banta guna banci berkolaborasi, banci bekerja sama, ncidahken kiniersadan. Memang paksa genduari enda sesuai ras tema tahunan GBKP, kreatif merawat lingkungan, masing-masing kategorial, mulai i bas tingkat pusat, klasis seh ku runggun-runggun pe, enggo ngelumbaken kerna uga kita peduli. Banci siidah, maka klasis-klasis pe erbahan penanaman pohon, pembagian pohon man jemaat. Siidah pe Permata banci genduari enda sanga mensosialisasiken kerna pembuatan bank sampah. Adi siidah ka pe, maka Moria ia empepulung minak jelantah. Sebab minak jelantah adi ibuang sembarangen banci erbahansa pencemaren taneh ras si debanna kerinana. Ras banci jadi Mamre pe siidah uga ka ia ngelumbaken kerna penanaman pohon. Ras banci KKR, ertina kai, tiap kategorial genduari enda, situhuna enggo ngelumbaken uga kita banci peduli nandangi lingkungan sekitarta. Tapi arah kata Dibata enda, kai ka aksi, gerakan bersama si banci silakoken. Mungkin enda banci ka ras-ras kita ncakapkensa, mulai i bas runggun-runggunta nari, gelah kai, gelah tema i bas paksa enda la berlalu bage saja, tapi lit ulihna, lit buahna, lit nanamna, si banci sidatken, si banci sigejapken ras-ras, ras kedungenna pe la kita ngenca, tapi kalak si deban pe banci ngidahsa, ras kalak si deban pe banci ndatken nanamna. Janah tentu, adi kerina kita radu ras saling bekerja sama, guna mperdiateken kita jadi pelopor, kita me genduari enda jadi dalan guna mbenaisa, tek kita, i je tentu terpuji gelar Tuhan, ras tentu pasu-pasu Tuhan pe lebih ka sigejapken i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka, marilah man banta kerina khususna Mamre, ulanai kita menunda-nunda waktu, ulanai kita tertaren-taren, tapi nintalah, inilah saatnya, mari kita mulai untuk peduli, ncidahken kiniersadan arihta i bas erbahan aksi mperdiateken lingkungan sekitar kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo idengkehken kami. Arah sermon si enggo radu ras kami ngikutisa. Ajari kami, pengasup kami, gelah banci iangkai kami, bage pe idalanken kami kerna KataNdu. Khususna pe kerna KataNdu enda, banci ka pe ipeseh kami nandangi anggota-anggota Mamre si debanna, gelah banci ka radu ras kami kerina, guna mbegiken ras ndalanken KataNdu. Kiniersadan kami ndalanken kataNdu enda me Tuhan. I je me pasu-pasu e, janah i je me idatken kami kesenangen ras kiniulin nggeluh. Terpuji Kam Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.